Всем привет! Сегодня 25 мая, и мы находимся у Анатолия Шаповала, известного в Украине рисовода. И сейчас покажу вам его коллекцию рисов. Анатолий будет называть вам название сортов, а я буду снимать, показывать. Ну, давайте это снизу начнем. Так, ну вот. Что это за сорт? Сейчас посмотрим. Ой, наступив. Так, Тилип фестиваль. Это не тут что наступило. Проходьте вперед. Проходьте, будете розказувати. Я буду. Вас не видно, тільки риси. Дивіться, який рис красивий. Це у нас Анатрі Донс. Оранжевий ток. А це що за рис? Ташкент. Ташкент. Отличний сорт. Красивий. Так, следующий. Словак Принц. Словак Принц. Тоже красавец. Кантри Кук. Красивый рис. Так, тут у нас Зальцбург Екип. Зальцбург Екип. Балтик Стар. Балтик Стар. Так. У Анатолія все сорта підписані, ось такі етикеточки. Тут вибито названня, нічого не перепутається. От розовий. Так, Луїза Сонг названня, такий от ріс. Не, не він. А, то рядышком, да. About Town. Такий от ріс. Ну, бачите, якби сам знімав, я б напутав би. Так. Много-много сортов. Самый интересный показываем. Браво Васо. Я сейчас пойду туда интереснее. Такие вот ирисы. Вот красивый. Суприм Султан. Это один из самых крупных, да? Квіточка, от моя рука, більше руки. Це теж він тут. Ось такий от. Динаміт. Динаміт. Теж огромні цвіточки. Вінтрі Скай. Там вже перші цвілись. Там вже анаконда сорт. Collins Dream Cycle. Ось такий з рогом. Такий то ли лиловий, то ли абрикосовий цвіт. І
рог. Оки тут ще хорошо його видно. Сорбекс з рогом. От. Тоже. Не просто бородатий, а ще й рогатий ріс. Ой, одломив. Одломив, звичайно. Так, подивіться. Де його голубі? Мехарі? Мехарі. От. Електрик шок. Красивий голубий цвіт. Так, у нас йшли дожди, їх сильно поламало. Лежать. Напало. Франч Рив'єра. English Shorn. Так, только раскрывается Декаденс. Тоже будет очень красивый. Жутрит. Красивый. А рядом. Spirit of Celsist. Spirit of Celsist. Так, це український, да? Спотикач. Український сорт. Дуже гарний. Так. Так, пішли і там сніг. Латулія пальма красива. Лебідь. Це все ділав Анатолій. І пальму. І такого от лебідя. Ось такий от плетений заборчик. Старими глиняними глечиками. Так, далі ми прийшли. Фіналіст. Це взагалі як фіалка. Так, переступити туди. Окей, роллер. Розовий, да? Ну, не розовий, ну. Більш на розовий похожий. Смотрите, тут різні є. Вже і цитаються. А. Такий красивий ріс. Названі десь не бачу етикетки, десь спряталось. Пішли далі. Це ж там, да? Угу. А от покажу вам собственна селекція Анатолія Шаповала. Сорт Штам. У 2010-му, да, году виявили? Сорт 2010-го года. Коста-Ріка. Такий от цвіточок. Бурст?
бурст. Сейчас я пройду там до крупного цветочка. Красиво он цветет. Так вот. Какие вообще кого тут есть? Рунд хэнс. Вот без белым. Вот. Афродизик. Тоже красивый такой цвет. Помаранчевый уже цветается, а новые будут цвести. Экзотик стар. Это неплохий такий цвет. Як орхідея. Бугі-вугі. Білі з голубим? Угу. Бугі-вугі. А то воно болт. Ото, да? Болт флеш. Вот ин. Такой вот. Лайм физ. И ярко-желтый цвет. Индиго принца. Индиго принцесс. Директ флойм. Тоже такой очень красивый. Суперстишн. Темно-фиолетовый или сиреневый. Правильно. Не знаю, но очень-очень яркий. Так. Уже мы снимали, да? Калет. В общем, всего в Анатолии больше 300 сортов. Кому интересно, под видео есть его телефон. Можете звонить, задавать вопросы. А также под видео я прикреплю ссылку с каталогом. Можете скачать каталог и по каталогу выбрать себе сорта. А потом же позвонить Анатолию и продиктовать ему, какие вам сорта интересны, и он вам их вышлет. Способы доставки, оплаты, там все обговорите в телефонном режиме. Всем пока. Кому понравилось видео, ставьте лайки.